Raadio Hit FM. No nii, nüüd on jälle stuudio rahvast täis ja mitte midagi muud teha ei ole, kui hakkame otsast närima. Ja mis meil ikka närida on? Meil on siin toredad inimesi ja austada see ongi üksinda natukene igav saadet. See on täiesti tavaline. Ega siin midagi. Siin on, ma arvan, põhjust muusikaraadiosse tulla muusika inimestel küll ja küll. Nii palju kui kulub. Ja mu daamid ja harrad, ega midagi ükskõik kus autoroolist te olete, istuge nüüd rahulikult. Meil on stuudios Kristel Aaslaid ja ta ei ole seal üksinda. Ja tere. Tervist. Nii, kuidas see bänd välja näeb ja mis te teete ja kuidas teil läinud on vahepeal? Kuidas, mis ja tead, tegelikult on tegemist lausa 2 bändiga ja sellepärast ma ei ole siia ka üksi tulnud, vaid on ka Hando, nii, kes on siis Eyewear Experimendilt ja mina olen siis Avoid TV esindaja tänases õhtupoolikus. Ja mis me teeme? Me oleme siin 2 bändi pead kokku pannud ja mõelnud, et üksi on jõle pläss kontserdid teha, et teeks 2. Aga nüüd, Kristel, sinuga me tegeme natuke hiljem. Mina tahaks suhtes Ando käest teada, et kust kohavalt nüüd selle tütarlapse siis nüüd kätte said. Salme tänavalt. Nii ongi, et tegelikult see idee ja projekt, või mitte projekt, see on nii tobe sõna sellise asja kohta öelda. Eksperiment sai alguse. Suhted on alati eksperiment tegelikult. See sai alguse sellest, et millalgi suvel mind kutsuti Salme tänava stuudiosse ja siis Kristel pesi seal nõusid. Ja siis tuligi selline otsus, ja mõte, et ühendaks 2 bändi ja teeks ühe kontserdi Tartus ja kunagi teeks kontserdi Tallinnas ja nüüd aga laupäeval on see ajalooline hetk, kus me teeme selle kontserdi Tallinnas. Kas mulle tundub õigesti, et Kristel põhimõtteliselt käib kogu aeg igal pool, et ta ongi kõik kohad täis, ehk siis ükskõik kuhu sa lähed, ikka Kristel on seal? Ja, minu eesmärk on olla igal pool niimoodi, et Eesti inimesel on oksendamine, aga mul on tunne, et ma juba olen päris lähedal sellele. Sa oled päris lähedal selle eesmärgil, tegelikult küll sind on tõesti igal pool, ma ei korda seda sõna, mida sa ütlesid sina praegu, aga see selleks, pigem on sündinud nüüd päris uus asi, ehk siis see nüüd, see punt on koos ja see on Kristel, kes oskab praktiliselt kõik, eks ole. Teed, mida vaja, kui vaja, siis ka laulad, eks ole. Et siis selles koosseisus, no tõenäoliselt sa ei tee mustkunstilaval, sa ikkagi laulad, eks ole. Ja ilmselgelt. Nii. Ja mängi sünti ka ju. Ja, mul on 2 soolot. Mis muusikas on? See on elektrooniline tantsumuusika, ma arvan, selline hästi hea vaibiga positiivne kütmine. Ja ma arvan, et selline on sellist eksperimentaalsust, on sellist päris sellist kindla peale minemist, ühtkomateist. Aga võtaks minu vanune inimene ka sellest aru saab? Muidugi saab. Ma arvan, et see on just selline... Ära lahind ennast. Just, et see on väga hea selline sissejuhatus, ma arvan, sellisesse stiili. Jah. Okei, aga väga hea. Seal ei ole ka mitte midagi muud keerulist, kui et kui head muusikat nagu tehakse igal pool, siis seal ei ole ka nagu mingit probleemi. Meil leida üks võimalus ka mängida raadioeetris, aga kui me raadioeetris midagi mängime, siis meil on üks ainukene lugu, kas selle pealkirjus Patience? Jaa, selle loo nimi on Patience ja see on see lugu, mis valiti Eesti Laulu poolfinaali, kus tegelikult ma täna alles siia tulles ma mõtlesin selle peale, et tegelikult selles võistluses me oleme Kristeliga suured konkurendid. Ja kujut ette, ma pole enne selle peale üldse mõelnud, aga igastahes see on Eyewear Experimendi lugu Patience, millele võib anda veidi rohkem hääli kui Kristeli loole, mille nime ma kahjuks ei mäleta. Ma ei ütlegi seda välja, ma arvan, et praegu see ei oleks kuigi viisakas. Et ma lasen, kuna praegustel asjaoludel on paslikum lihtsalt Eyewearile see au anda ja... Eks siis täna õhtul anname selle korraks ära, aga pärast hiljem see ei tulen kõla alla. Ühesõnaga valimisvõitlus läks lahti. Absoluutselt mitte, me just näitame seda, et ega siis see, et konkurendid... Meie oleme sõbralikud, saame läbi ja kõik hoiame üksteisele pöialt ja kõik on ilus. Muusika võidab niikuinii. Muusika ja sport kõik tegelikult võidavad, ma usun täie rauaga, aga millest see lugu konkreetselt siis ikkagi räägib? Patience, kannatus. Ei ole kannatlikkus. Jaa, see on üks asi, mida me Eyewear Experimendiga kõige rohkem õppisime viimase aasta jooksul, kui me uut plaat lindistasime. Ehk siis on asi, mida isiklikult mul on mõnikord ülivähe. Kristel, kuidas sinuga on?
ma olen ka pigem selline kannatamatu. No kannatamatu ikka jah. Kohe. Okei, no siis meil on üks ühine joon siin kolmekesi stuudios, igal juhul ma arvan, et see on igati äge. Kas sellele loole tuleb ka järg? Järg? Kannatlikkus 2. Kannatlikkus, jah, Patience 40. Vaatame, ma nüüd, kui aus olla, siis järgmise aasta jooksul ei kavatse mitte midagi lindistada, siis mul on kopp ees stuudiost ja ma tahaks seda live anda. Kas tuleb järg, sõltub sellest, kuidas teil läheb Eesti Laulul ja siis vaadatakse nagu õunte pealt, et kas tasub üldse koht teha või mitte? No nagu see muusika tegemine ikka, pigem siuke õunte pealt vaatame. Kristel, aga sa oled teinud tegelikult muusikat ju päris mitmetes koosseisus juba hiljuti ka enne, mis neist saanud on? Täitsa toimivad, üks koosseis jah lagunes, mis mul oli siuke rocki oma, aga sellega pole väga palju midagi laineid ja värki tehtud, et ja kuna ta oli ikkagi üsna vana bänd ja vana projekt, siis ta lihtsalt läks oma teed. Bändimehed jäid nii vanaks, et pidid lihtsalt ära minema. Kaua ma nende raukadega teen, aga tegelikult kõik need projektid, ma ei ole ennast kuskile ainult niimoodi, et ainult üks projekt ja seda ma teen, ma ei ole kuskile niimoodi ennast lubanud ja mulle meeldib hoida oma optsionid vabana ja teha seda, mis mulle meeldib. Mul tuli just eriti hea mõte, et Kristel on tegelikult pop-muusika Jalmar Vabarna. Suudab kõike teha ja suudab deliverida väga hästi ka. Ja ka teeb seda, mitte ainult tahab, vaid ka teeb, eks ole. Kuidas on, kas jõulud on juba kontserte täis? Nii ja naa. Mina ei tee mitte midagi. Ei tee mitte midagi. Mul on siuke so-so, natuke enne jõule midagi veel on, aga üldiselt tundub, et jõulud saab ikka perekeskis Saaremaale tõmmata, et see on väga hea. Raadiokuulajad said just teada, et Eestis on tegelikult ka lauljad, kellel ei ole kõige tähtsam jõulude ajal 5 kontserti õhtu jooksul järgnevad 2 kuud esitada ja põhimõtteliselt, kui on võimalik üldse mitte midagi teha, siis saab ka mitte midagi teha ja see on võib-olla lahe. Eks sellist kuidagi edasipüüdlikust on teis vähe. Oot. Siin sa eksid rängalt. Me oleme rohkem kui aasta aega iga öö ja õhtu olnud stuudios lindistanud plaati. Seda ühte lugu. Seda ühte lugu. Et nüüd on õige aeg. 10 aastaga on album koos. Et mina iga aasta 15. detsembril mul on juba kalendrisse märgitud, et alates 15. detsembrist ma ei tee enam mitte midagi. Kuni uue aasta alguseni, jah. See on väga meistlik. Rõõm kuulda ja mitte midagi tegemise klubiga me kindlasti ühineme. Kristel Andot, suur tänu, et leidsite selle aja niimoodi keset Tallinna keskliiklust ja siia kohale purjetada. Ega siis midagi, ma arvan, et nüüd meil on täpselt see põhjus käivitada ka uus ja vahva eksperimentaalne lugu ansamblilt ja I Wear Experiment on selle õige nimetus, eks ole? Ja kannatlikkus, ikka see kannatlikkus ehk siis Patience ja kuulame head lugu. Raadio 1 FM.